Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй уӕрӕсейаг ӕмбӕстаг чи у, уыдон хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл ӕвзӕрстыты. Куыст райдыдта Хъайтарты уынджы кӕрон ног бирӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтадыл. Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕ хъахъхъӕдтой сӕ дипломон куыстытӕ. Абон уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл ӕвзӕрстытӕ. Уыдоны хайад райстой нӕ республикӕйы цӕрджытӕй уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгтӕ чи сты, уыдон. Сӕумӕрайсомӕй бирӕ адӕм цыд ӕвзарӕн фадыгмӕ. Уый куыста дыууын фӕндзӕм июнӕй фӕстӕмӕ. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ та се мбӕстагон хӕс сыххӕст кодтой развӕлгъау. Это великое событие в истории России, в истории нашей Осетии. Сильна Россия, сильна и Осетия. Я вас приветствую, все вместе пошли и голосуем за поправки. Райсомӕй раджы организаци адӕмы ныфсы уӕнгтӕ, кӕцытӕн сӕ фылдӕр сты хӕстон архайдтыты ветерантӕ, ӕрӕмбырд сӕ офисы, цӕмӕй иумӕ ацӕуой Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл схъӕлӕс кӕнынмӕ. Ӕвзарӕн фадыгмӕ цӕуӕм куыд бӕрӕгбонмӕ, афтӕ банысан кодтой уыдон. Ӕрмӕст иу организацийӕ 30 адӕймаджы, фӕлӕ уыдонӕн сӕ бон нӕ уыд, ӕвзӕрстыты хайад ма райсой, уый. Я вчера обратил внимание на высказывания по интернету всяких зарубежных там лидеров и так далее, и так далее. И для них это сейчас как бомба. И все, что для них плохо, это для России хорошо. Мы должны это понимать. Идти своим курсом, своим делом. Я за поправки, я за Россию, за мою Осетию вместе с Россией. Это мой лозунг «Сильная Россия, сильная Осетия». Адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл схъӕлӕс кӕныны процесс уагъд цыд авд боны. Ӕнӕхъӕн къуыри адӕм хъӕлӕс кӕнынмӕ цыдысты активонӕй. Абон та хъӕлӕс кӕныны сӕйраг бон. Бирӕ адӕм уыд ӕрмӕст ӕвзарӕн фадыджы раз нӕ, фӕлӕ ма йӕм ӕввахс бынаты дӕр. Адӕм цыдысты се мбӕстагон хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ. Пришла, проголосовала, исполнила свой гражданский долг. Нӕ фиппаинӕгтӕ бафидар кодтой хъӕлӕс кӕныны процессмӕ йӕ хъус чи дардта, уыцы цӕстдарджытӕ дӕр. Все мероприятия, связанные с ходом голосования, проходят без нарушений. Соблюдаются все санитарные нормы. И что очень важно, люди хотят голосовать, они идут голосовать с большим желанием отдать свой голос, считая его важным. Хъӕлӕс кӕныны рӕстӕджы карзӕй хъахъхъӕд цыдысты ӕппӕт санитарон домӕнтӕ. Ӕвзарӕн фадыгмӕ мидӕмӕ бахизӕн ис ӕрмӕстдӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕйы фӕстӕ, адӕймагӕн йӕ тӕвд сбарын ӕмӕ къухты дезинфекцийы фӕстӕ. Ӕмбӕстӕгтӕн комкоммӕ дӕр бынаты лӕвӕрд цыдысты маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ. Иу ныхасӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цыд ӕвзарджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй. Ӕмӕ изӕры та мах аныхас кодтам ӕвзарӕн фадыджы сӕрдаримӕ. Уый нын радзырдта хъӕлӕс кӕныны иумиаг хатдзӕгты фӕдыл ӕмӕ фехъусын кодта, ӕвзарӕн фадыгмӕ цал адӕймаджы ӕрбацыд, уый фӕдыл. Что касается общих цифр по голосованию, начиная с 25 июня, проголосовало около 8 тысяч граждан Российской Федерации. Я так думаю, что цифра будет, конечно, намного больше 8 тысяч. Мы видим, что граждане своим выбором они подтверждают и вот этот курс на сближение наших стран, России и Южной Осетии, на выстраивание наших союзнических отношений. И это замечательно. Мы видим, что граждане поддерживают это. Ӕмӕ кӕд ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕ нымад цӕудзысты ӕнӕхъӕн ӕхсӕв, уӕддӕр ныридӕгӕн дӕр зӕгъӕн ис, Хуссар Ирыстоны хъӕлӕс кӕныны процесс уагъд кӕй ӕрцыд ӕнтыстджынӕй ӕмӕ адӕм кӕй схъӕлӕс кодтой активонӕй. За великую Россию! Козаты Дзерассӕ, Тыбылты Алан, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий хайад райста Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл ӕвзӕрстыты. Паддзахады сӕргълӕууӕг схъӕлӕс кодта Дзауы йӕ резиденцийы, цыран мӕм ӕрбацыд цӕугӕ фадыгон ӕвзарӕн къамис. Бибылты Анатолий куыд банысан кодта, афтӕмӕй алкӕй хӕс дӕр у ӕвзӕрстыты хайад райсын. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий абон схъӕлӕс кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг Мӕскуыйы ӕрцӕуыны фӕстӕ дыууӕкъуырион карантины кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн хъӕлӕс кодта йӕ резиденцийы Дзауы. Цӕугӕ фадыгон къамисы уӕнгтӕ хъахъхъӕдтой ӕдасдзинады ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ, хи хъахъхъӕнӕн уӕлӕдарӕс, дезинфекцигӕнӕн буарадтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, социалон дистанци. Хъӕлӕс кӕныны тыххӕй кабинӕ нӕ уыд, Бибылты Анатолий бланк ныппӕрста урнӕйы. Хъӕлӕс кӕныны сӕйраг боны размӕ Бибылты Анатоли ӕрсидт Хуссар Ирыстоны адӕммӕ, кӕцытӕ сты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ дӕр, цӕмӕй активон хайад райсой хъӕлӕс кӕныны процессы. Президент банысан кодта, алы хъӕлӕс дӕр ахсджиаг кӕй у, уый. Я считаю, что я обязательно должен был проголосовать как гражданин Российской Федерации. Первое. Второе. Если вы читали изменения, которые вносятся в Конституцию, они необходимы не только самой России, но Республике Южная Осетия в частности. Бибылты Анатоли ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Конституцимӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ ахъаз фӕуыдысты бирӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Эти изменения, они направлены в большей степени на защиту интересов самих граждан Российской Федерации и российского государства. Они связаны в большей степени с социальной защитой, с защитой населения, обеспечения его безопасности и увеличения роли внутренних законов, которые больше будут защищать интересы россиян, чем те международные договора, которые в большей степени превалируют над теми законами, которые действуют на территории России. Дыууын фӕндзӕм июнӕй фӕстӕмӕ гӕнӕн уыд развӕлгъау дӕр схъӕлӕс кӕнын. Абон уыд фӕстаг бон. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кӕцы ӕвзарӕн фадыг куыста, уый сыхгӕдтой изӕры аст сахатыл. Уый фӕстӕ ӕрывнӕлдтой ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕ нымайынмӕ, кӕцытӕ бӕрӕг уыдзысты райсом. Козаты Дзерассӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Хъайтарты уынджы кӕрон бирӕуӕладзыгон хӕдзары бӕсты арӕзт цӕуы ног бирӕфатерон бӕстыхай. Уый хӕсты рӕстӕджы тынг бахъыгдард ӕмӕ уыд ӕвзӕр уавӕры. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Ныры рӕстӕджы объекты куыст цӕуы фидӕны бӕстыхайӕн бындур ӕрӕвӕрыны нысанӕн уӕрм къахыныл. Арӕзтадон куыстытӕ хӕс кӕны компани СТМ Юг, кӕцы йӕхи равдыста куыд бӕрнон ӕмӕ ӕууӕнкджын партнер, афтӕ. Зачищать кӕнӕм котлован зӕронд фундаменттӕй. Проектный отметкӕмӕ хъуамӕ скӕнӕм мӕ райсом хъуамӕ уже мӕнӕ част цӕттӕ у, в принципе. Мӕ райсом уже бетоны куыстытӕ дӕр хъуамӕ райдайӕм, фундаменттӕ, подготовка, ӕндӕрӕй уже райсом хъуамӕ рывналӕм. Абон, в принципе, мӕнӕ кусӕм, цыппӕрӕм бон кусӕм, кӕд нӕ бахъыгдардта. Карантин уӕхӕдӕг ӕмбарут, карантины уыди, мӕнӕн кусӕн нӕ уыди, нӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ ӕрцыдыстӕм, карантины дыууӕ къуыри фестӕм мӕ майрӕмбоны рахызтыстӕм куыстмӕ, афтӕ зӕгъӕм, майрӕмбон сабат, мӕнӕ абон цыппӕрӕм бон. Ма зӕххы куыстытӕ кӕнӕм, мӕ райсомӕй уже бетоны фундаментӕн бетоны куыстытӕ райдайдзыстӕм. Нырма уал арӕзтады кусынц цалдӕр адӕймаджы, фӕлӕ куыстыты гуырахст куы фӕфылдӕр уа, уӕд фӕфылдӕр уыдзӕн кусджыты нымӕц дӕр. Объекты кусынц куыд бынӕттон, афтӕ ӕрхонгӕ специалисттӕ дӕр. Ифтонг стӕм техникӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕй ӕмӕ нын ацы хъуыддаджы хъуамӕ проблемӕ ма уа, банысан кодтой кусджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзары проектмӕ гӕсгӕ ауындзӕн ӕхсай фатеры, кӕцытӕ уыдзысты иу, дыууӕ ӕмӕ ӕртӕ хатӕнонтӕ. Хӕдзармӕ ӕртӕ бахизӕны бӕсты ныр уыдзӕн цыппар бахизӕны. Уыимӕ иумӕ ма зӕронд бӕстыхаимӕ абаргӕ, фӕфылдӕр уыдзӕн бирӕфатерон бӕстыхайы иумиаг фӕзуат дӕр. Ацы азмӕ хъавӕм максимально до крыши, куыд ныры Хуыцауы фӕрц, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ скӕнӕм. Мӕнӕ бетоны куыстӕм куы бавналӕм, нӕ райсом мӕнӕ хъуамӕ уой минимум 15 лӕгы. 15 лӕгы. Техникӕ нӕм стӕккӕ дыууӕ экскаваторы кусы, авд самосвал нӕм кусы. Но нын атуал ноджы трактор кусы, цӕмӕй сыджыт ардыгӕй кӕй ласӕм, нӕ уый планировать кӕнӕм. Алцыппӕт дӕр нын цӕттӕ у, монтажӕн, бетоны куыстӕн, в общем, цӕттӕ стӕм алцыппӕт алцӕмӕй дӕр. Хъайтарты уынгыл 100 бирӕфатерон хӕдзар, кӕцы бынаты ныр конд цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ, тынг бахъыгдард 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы. Бӕстыхай уыд аварион уавӕры ӕмӕ дзы цӕрынгӕнӕн нӕ уыд. Фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ ам уӕддӕр цардысты адӕм. Арӕзтадон куыстытӕ хӕст кӕнынмӕ кусджытӕ ӕрывнӕлдтой ацы азы уалдзӕджы. Зӕронд бӕстыхай ахафтой. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрды ис ацы аз кӕронмӕ бӕстыхай сагъуындыны онг саразын. Тыбылты Эльвира Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Льготон категоримӕ чи хауы, уыцы ӕмбӕстӕгты фылдӕр хайӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс. Фыццаджыдӕр уыдоныл байуардзысты ссад, кӕцы ӕрӕджы нӕ республикӕмӕ ӕрӕрвыста Цӕцӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг. Райдыдта Цӕцӕны Республикӕйы президент Рамзан Кадыров Хуссар Ирыстонӕн ссады хуызы цы хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕрӕрвыста, уый байуарыны фӕдыл дыккаг этап. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады арӕзт ӕрцыд къамис ӕмӕ ныр хӕрзаудӕн ӕххуыс уӕрст цӕуы ӕмбӕстӕгты льготон категоритыл. Ӕххуысхъуаг адӕмыл бынӕттон пенси чи исы, ахӕм иунӕгӕй цӕрӕг пенсионертыл, бирӕсывӕллонджын бинонтыл, сидзӕртыл, фыццаг къорды ӕмӕ чысылӕй фӕстӕмӕ сахъатджынтыл. 1989 ӕмӕ 2008 азты хӕстон архайдтыты рӕстӕджы чи фӕсахъатджын, уыдоныл. Комиссии при Министерстве здравоохранения было решено распределить данную гуманитарную помощь льготной категории граждан, которая состоит на учете в отделах социальной защиты населения республики. Принято решение, что все категории, которые проживают в районах, в сельских местностях, для них выделяется помощь в размере 50 килограмм муки. А для граждан, которые проживают в городе, комиссия, значит, предоставляет помощь в размере 30 килограмм на семью. Транскамы фӕндаг сыхгӕныны фӕстиуӕгӕн бирӕтӕ баззадысты ӕнӕ фӕрӕзтӕй, сӕ бон нӕу пенси райсын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ахӕм адӕймӕгтӕн хицӕн фӕткмӕ гӕсгӕ уӕлӕмхас номхыгъдты фӕстиуӕгӕн баконд ӕрцӕудзӕн ӕххуыс. Бузныджы ныхӕстӕ загътой ныридӕгӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс баконд кӕмӕн ӕрцыд, уыдон. Я очень довольна за ваше внимание. Большое вам спасибо. Большое. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Джуссойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн ӕххуыс уӕрст цӕуы республикӕйы паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс республикӕйы арӕнгӕрон хъӕуты дӕр. Это очень большое, большое подспорье людям, которые живут в приграничной зоне в сельской местности, потому что это довольно труднодоступные места. И в связи с этим от имени руководства Республики Южная Осетия, от имени народа Республики Южная Осетия я хочу поблагодарить главу Чеченской Республики Рамзана Кадырова, который также является руководителем регионального фонда имени Ахмата Хаджи Кадырова. Мы ценим все, что руководство Чечни делает для нас. Мы знаем, что этот фонд работает не только в Чечне, но и по Северному Кавказу. Карантины рӕстӕджы республикӕйы цӕрджытӕн цалдӕр хатты баконд ӕрцыд хӕрзаудӕн ӕххуыс. Отаты Алена Гасситы Арсен, Коцты Александр, информацион рауагъдабон. Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕ бахъахъхъӕдтой сӕ дипломон куыстытӕ. Уӕлдай сӕ рахицӕнгонд ӕрцыд уыцы куыст, цыран ӕвдыст ӕрцыд 100 азы размӕ ирон адӕмы геноциды рӕстӕджы лигъдонтӕ цы уӕззаудзинӕдтӕ бавзӕрстой, уый. Хуссар Ирыстоны Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны хъахъхъӕд цыдысты рауагъдон дипломон куыстытӕ. Фӕлварӕнтӕ лӕвӕрдтой нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны дыууӕ факультет станковая живопись ӕмӕ дизайн и художественная резьба по дереву рауагъдонтӕ. Рауагъдонты куыстытӕ уыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр тематикӕ ӕмӕ жанрты. Хъуылымбегты Виктория йӕ дипломон куыст лигъдӕттӕй равдыста 1930 азты ирон адӕмы геноцид. Йӕ баконд нывы Виктория ирдӕй равдыста адӕм сӕ удтӕ ивӕрзын кӕныны тыххӕй Цӕгат Ирмӕ лидзгӕ цы уӕззаудзинӕдтӕ бавзӕрстой, уыдӕттӕ. Куыст баконд ӕрцыд декоративон стилыл, композици дих у цалдӕр хайыл. Картина моя называется «Беженцы». Она написана в декоративном стиле. И сама композиция разделена на несколько частей. Передний план, как следует из названия, показывает нам тех самых беженцев, тех самых людей, которые были вынуждены покинуть свою родину. Как вы могли заметить, фигуры написаны силуэтно, но приглядевшись, вы можете рассмотреть саму динамику движения, рассмотреть некоторые элементы одежды, саму фактуру ткани. Вы можете заметить небольшой, тусклый, еле уловимый свет, который освещает вершины гор. Он, в моем понимании, дает надежду на некое светлое будущее, надежду на то, что где-то там, откуда исходит этот свет, есть мирное, спокойное место, в котором осетины наконец смогут найти свое счастье, да, покой. Ацы куыст рахицӕнгонд ӕрцыд йӕ тематикӕ тынг актуалон кӕй у, уый тыххӕй. Ацы аз Ирыстоны мысыдысты 100 азы размӕ ирон адӕмы геноциды амӕттӕгты. Очень хорошие работы. Конечно, есть какие-то упущения, но век живи, век учись и работай, конечно. А так работа очень хорошая, особенно мне понравилась первая работа Виктории. Композиция – это сочинение. И на самом деле в переводе означает сочинение. На самом деле вот мне вот эта работа больше понравилась, чем что вот она не сочинила, но в своей работе как бы показала вот в этом году как бы актуальную тему столетия, да, геноцида. Рауагъдонты куыстытӕн аргъ кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ къамисы уӕнгтӕ. Много эмоций положительных получила, что я не учитываю, я не слушаю ваши ошибки, ваши замечания. На самом деле это очень здорово, на самом деле очень приятно за нашу такую талантливую молодежь и низкий поклон всем преподавателям, что они все-таки, как бы талантливые эти дети сегодня не были, если бы вы не помогли им раскрыться, мы бы, наверное, сегодня не видели всей этой красоты. Спасибо. Спасибо вам большое. Успехов и вам, и вместе с вами нам всем тоже. Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон гом ӕрцыд 1937 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ нывгӕнджыты ӕмрӕнхъ ацы уагдон цӕттӕ кӕны не скъолатӕн нывкӕныны ӕмӕ черчениты ахуыргӕнджыты. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ахуыры ӕмгъуыд у 4 азы. Рауагъдонтӕй бирӕтӕ сӕ ахуыр адарддӕр кӕнынц республикӕйы ӕндийӕ. Койро кодтон Хъуылымбегты Виктория Хауман йӕ документтӕ уже Цӕгат Ирыстоны университеты отделение нывкӕнӕн отделение ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕнтыстджынӕй райдыдтон сӕ фӕлварӕнтӕ. Ӕмӕ иннӕтӕ та мӕнӕ Гуысмӕзты чызг кусы ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕм сезонон райста, уый дарддӕр адарддӕр кӕнджын, сӕ балӕвар кӕнджын сӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕн. Кӕронбӕттӕны уазджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ раарфӕ кодтой ӕвзонг нывгӕнджытӕн, загътой сын ӕнӕниздзинад ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Социты Фатимӕ, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут Гуырдзыстоны Лугары лабораторийы тыххӕй Тыбылты Аланы бацӕттӕгонд ӕрмӕгмӕ. Уым америкӕйаг ахуыргӕндтӕ аразынц алыхуызон иртасӕнтӕ ӕмӕ сӕ фӕлварынц бынӕттон адӕмыл. Гуырдзиаг адӕмӕн сӕхи эксклюзивон интервьютӕ ӕмӕ раст фӕдагуырды сты алӕвӕрд Правдорубы фыццаг рауагъды. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нардон фембӕлдмӕ эфиры.